Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн биһиэхэ асчыттар биэриигэ ыалдьыттыыллар Ульяна, Иван Ивановтар эдэр ыаллар. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Иван Иванов дьоҥҥо-сэргэҕэ ордук Ванс Иванов диэн аатынан биллэр. Элбэх ырыа, клип уһуллан Ванс эстрадаҕа бигэтик үктэнэн киирбитэ. Бу кэмҥэ үҥкүүһүт кыыһы Ульянаны көрсөн ыал буолан билигин икки оҕолоох эдэр ыаллар. Ульяна Сунтаар улууһун Дьаарханыттан төрүттээх, идэтинэн экэнэмиис, Иван Амма Соморсуна. Култуура үөрэҕин бүтэрээт, Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжын дириэктэрин солбуйааччытынан үлэлии сылдьан, Амма улууһун культуратын управлениетын салайааччытынан анаммыта. Иван Федорович хаһыс да сылын сатабыллаах салайааччы, дойдутун сайдыытыгар үгүс үлэни ыытан, инникитин да киэҥ далааһыннаах үлэни-хамнаһы былаанныыр. Дьэ, онон биһиги хас биэриибит аайы аан бастаан көрөөччүлэрбит бэлэмнэнэллэрин курдук, суруналларын курдук тугас сырбытын кэпсиибит. Сырнай крем-суп диэн атын нууччалыы этэллэр дии. Ол иһин була биһи сыртан миин астаан көрдөрүөхпүт. Уонна сылгы эттээх уруккаланы кытта аныгылыы үчүгэй баҕайы маннык минньигэс баҕайы салаат түргэн тарҕан баһатык оҥоһуллар. Оннуттан күөччэх ытыйыахпыт, Амма дьэдьэнин кытта. Онон бу эмиэ Амма отуттан маһыттан үүнээйититтэн диэн чэй бардараммыт иһиэхпит. Мин буоллааны чана бастаан уубутун оргута уруохха дии. Уубутугар төһө барарый бу? Уубутун оргута уурабыт. Балтара литре курдук ууну биһиги оргута уурдубут. Аха. Онно бу окорочка оргута уурабыт. То есть курса тугар бульонугар оҥоһуллар мин. Аха, олото биһиги оргутан бараммыт курсабытын хостоон ылабыт. Аха, хостоон ылабыт. Уонна дьэ хаҕалыахха туох нааданы биһиэхэ миммитигэр. Аха, миммитигэр буоллаана хортуоска, моркуоп, лук репчатый, плавленный сыр, уонна сливки он бырыһыаннаах. Онно бу приправа лавровый лист, уонна перец. Ага. Чэти курдук биһиэхэ хас биирдии ыалга холодильнигар баар продукта эбиттибит да. Ага, биһиэ манна оргута уурдубут, начаас оргутуоҕа ол кэмҥэттэн бэлэмнээн кэбиһиэххэ дип. Үчү бай мин, ону оҕолорбут биһи икки уол оҕолордоохпут. Икки улаана Оны түргэн тарҕан бааты буһарыллар. Чаас иһинэн буллаа дии. Даже оттон миин оргуйда даҕаны да, эй, уута куурусса түргэнин буһар дии. Оргуйда даҕаны тута астанар, онно оҕолорбут олох таптаан иһэллэр. Ол иһин наар мама сырный суп-та буһар дии-диилэр маамаларыгар наар үллээн да кэллэххэ били алтаҕа сэттэҕэ кэлэҕин уонна түргэн тарҕан оҥостук буһарыллар миин буллаа дии. Уонна тотоойу. Тотоойу, ха. Уонна витамина элбэх тотоойу уонна Били манна кэлэн иһэммит токуйдаабытым уонна көрбүтүм. Ото киһи барыта били сахалыы гына астыы дии. Биллэн турар биһиэнэттэн дьиэбитигэр сахалыы хобо да буоллун, били эт кус-хаас диэбиккэ дылы барытын иһин биир сииринэн сиибит эрээри бүгүн хайдара маннык тоҕоостук астаан көрдөрүөхпүтүн баҕарбыт. Түргэнник астанар, арый ураты Түргэнник хоҕус, астанар, уонна чэпчэки. арый сахаҕа ураты диэн курдук били кус-хаас эт духовка буспут туох этэ сылгы этэ им буолбакка Кытаанах астан арый даҕаны сынньана оннук таарыйы. курдук диэбит Оттон көрөөччүлэрбитигэр мин өссө манна тураммын билиһиннэриэм этэ Ульяна бу биһиги Ванспыт кэргэнэ Сунтаартан төрүттээх. Онон биһиги кэнники Ванс Иванов ыллыырын оттон үгүс көрөөччүлэрбит эмиэ хороҕор ыйтааччылара биһиги бу уолбут ханна өтөн хаала диэн онтон көп буллаҕына Амма улууһугар культура управлениетын халайааччыта буолан олорор. Ону үлэлээбитиҥ ыраатта дии? Үлэлээбитим быйыл номнуо бэһис сылыр барда. Ырааппыт эбит. Дойдубар таххан Аммаҕа. Онотон кырдьык инник эмиэ ыйтааччылар тоҕуллаабаккыный Ханна үтэн хааллыы туох баарбын дойдубар иһин ылдыбын туойабын ыһына таҕыста пакадара били ассынабын дуоһуйабын тыыным арыллар курдук биир таайар эйгэлээх ыллыы туойа кыра даппытан ыллыы туойа сылдьыбыт киһи ыллаам дии мин онно мин биир хайыбын онон ыллыам даҕаны дии оттон ыллыам даҕаны дии сэ билигин буллаана били хайыбын булла дии элбэх баай тэрээһиннэр буоллулар улахан республиканскай даҕаны масштабтаах диэбиттэр уонна таһаҥа үлэлии тиийбит киһи оннубун булан да, бу 5 сыл үлэ бөҕөтүн ыытан оннубун булан, билин оттон иһин аматыйбыт курдукпут. Ото үлэ иһин биир баар. Онон эрэн хайда эрэ били кыратык чэпчээбит чэпчээбиккэ дылы буолла дии. Ала билсэ сылдьар буолбатах буллаам. Ол иһин бириэмэ даҕаны кыратык аматыйбыт курдук, элбээбит курдук, ол иһин айыха тутуохха сөп буолла дии. Аха. Дьэ мантан ньаччаҕына Иван Ивановчын элбэхтик истиэхпит ыллырын. Дьэ оттон эти мээнэҕэ эппэттин, биһиэхэ Ульяна Хунтаартан төрүттээх, онтон Ванс буоллаҕына Амматтан. Дьэ Хунтаар уонна Амма ханна көрсөн билсэн, ыал буолан оҕо төрөтөн. Биһи билсиһиибит наһаа интэриэһинэй этэ. 2015 сыллаахха Татьяна Николаевна Чаранская проектаах этэ. «Стань звездой» диэн телевизионный проект. Бу эми саха компанията көрдөрөр иһитинэр компанията уһулбута уонна көрдөрбүтэ ол проегы. Туох диэн ол проект идеята диэн биллэр көстөр дьоннор эбэтэр үҥкүүннэн дьарыктанар дьоннор турист пааралара атын киһи буолуохтаах. Просто билбэт киһини кытта. Билбэт киһини кытта. Онон дьарыктаммат киһи буолан хэптиэн этэ. Ол иһин мин онно заявка биэрбитим. Биир кыттааччылара ханнык эрэ биричиинэнэн кэлбэккэ хаалан ол бүтэһигэр мин заявка биэрэммин ол проекка кытта кэлбитим. Оскуола сылдьаммын үҥкүүнэн дьарыктанар этим. Ансамблга дьарыктаммытым, ол иһин арыы сыһыаннаахпын дуу диэммин ол проекка кытта барбытым. Үҥкүүлүү кэллиҥ ол Үҥкүүлүү кэлбиппит. Паара бөҕөтө баар этэ. Ваня онно буллаҕынан паарата атын этэ, атын кыыс этэ. Мин атын партнердаах этим эмиэ. Ол проекта. Вася мен күлүү дьаһанданна. Күлүү дьаһан. Ол хаҕана Ваня били ыллыыр игин буоллаа дии. Дьону хэргээр буолан күлээппит онно билин ити айан тута сылдьар табаарыстарым Анатолий Горохов, Айгылаан, Арыйаан игин сол кэмҥэ бары элбэх баай буоламмыт наһаа үчүгэй ордук проекка кыттан турардаах. Сөп хастаана. Биэстэ күн буолбута баһаҕа ол проект. Аха, аны мин Казахстан да төхтөрүөн туран билим күлээн турдаахпыт, онно бүтэһик кыттыыбар кыайбытым инди. Ол сезоҥҥа кыайбыттара, кстати. Ээ, да. Кини номно хулус. Анна хулус была. Сулус. Аттаах, аттаах боллаҕынан просто кыттааччы Ол проекка билсибиппит, ол оттон мин кэргэним, аты кэргэним буолар репортер. Бэйэтэ миэхэ били чугас буолан кэллэҕэ дии, ырыаҕа-тойукка, били культураҕа чугас буолан бэйэтэ эмиэ кыра эрдэҕиттэн били Сунтаарга, Дьаархаҥҥа тэриллибит ким этэй туохпут аата? Одун Одун диэн үҥкүү коллективыгар онно Василий Васильевич Васильев диэн салайар дии. Кини үҥкүүлэтэн Одун диэн коллективка үҥкүүлээбитим буолан үҥкүүлүү кэллэҕэ дии, онно билсибиппит. Ол 15 сыллаахтан билсэн бараммыт 17 сыллаахха ыал буолбуппут. Онон тыбытын ыал буолан олорбут ахсыс сылыгар барда. Олох барда кэстэн кэстэн мин Ульянаны кытары Ульяна Таитовын дьэһэ. Дьону кинини хайдах көрдүн? Он бары уопсай хүрбэй кыттааччы баар быһылаата. Хайдах көрдүн диye. Ото ол проект кэмигэр онно манна хайыр хазар этибит, киинэҕэ хазар этибит, ханнара баран аһаан кэлэр этибит, оннук бэйэбит маннык туох буолуппут. Компания курдук буолуппут. Оннук доҕордоһоммут, ол доҕотторбут билигин, кстати, ол проекттан эмиэ биир дьиэ кэргэн тахсыбыта. Биһи табаарыстарбыт онтон хаалаан били баччааҥҥа халы доҕордоһобут. Ол проекттан икки ыал оҥоһуллан тахсыбыта. Наһаа үчүгэй. Бар буолбута дии. Аха, олус үчүгэй. Дьэ биһиги булаана мин бу курсабы дьэ ажахайым буһан оргуйан эрэ күгеннэрдээх эчи күгенин хомуйан кэбиэххэйин. Уонна хортуоскалаах буктаах моркову тэҥҥэ ыһаарылыы турабыт. Бу олох буһуор дылы барыхта ыһаарылыы. Хо кыратык арый просто ыһаарылаан ылабыт. Буһуор дылы буолбатах. Бу мантыкпытын онтон бульоммутугар кутуохпут. Кэргэним бэйэтэ үчүгэй баҕайы астааҕа, минньигэс баҕайы. Ону доҕотторбут мин маннык кэллэхтэринэ наар ой үлэҕин аар ону иннэ дииллэриттэн мин иннэ толлун ай. Да? Бэйэҥ астаабы курдаһынан аҕын да? Бэйэм астаабы курдаһынан уонна кэргэним наһаа үчүгэй астаатын диэтэхтэринэ астаабынаҕа ынна. Ой олох донотторго аһаатахпына рестораҥҥа курдук аһаабыт курдук сананабын диэн билдэринэ үчүгэй баҕайытык били кэллэхтэринэ бу сырный суп иһиттэхпитинэ эмиэ өһүллэр аа. Ааха. Олус үчүгэй. Дьэ, это билигин биһиги халгыы салааппыт этин ыһаарбыт. Салааппытар кидибит. Бу сылга этэ. Маны була эрдэттэн биһиги маринадтаан кэллибит. Бу маринадпытыгар буоллаҕына бу соевый соус куппуппут. Гранатовый сок диэн баар. Именно бу эккэ наһаа үчүгүйдүк барсар. Эти маринадтыыр буоллахпытына наар кутааччыбыт. Уонна бу бальзамический соус. Аны кутан бараммыт кунжутнай, уонна оливковай арыы кутан бараммыт маринадтаабыппыт. Халгы баран иһэбит, биһиги буоллаҕына ыһарылырбытыгар кырдыгар масарытын куттубут. Ари түсте хаус буһан ылабын. Бу бартын тэҥҥэ буһардаха начаас буһуоһу дии. Биһи болаанан туох түргэн ник буһарыллар астары хибилииргэ. Наһаа өр кэтэһиитэ Наһаа өр кэтэһиитэ суох. Например, мин били дрожжевой тиэстэни наһаа хайалаппын. Бастаабаппын дьэ. Туттубакка. Туттубаппын. Ол иһин бэрэски буһарынар буоллахпытына, эбэһээт иккиэн буһарабыт хайаан даҕаны. Наар иккиэн бэрэскилиибит. Ону бэрэски тугун буллаҕына, начинкатын буллаҕына тугу гынабыт. Обязательно хортуосканы кытта фарш гынабыт, онно фруктар. Хортуосканы кытары да? Бэрэски мясо с рисом буолла. Хортуоскалаах болар. Картофельный пюрени кытта били фарш. Наһаа минньигэс оҕолорбут эмиэ фруктан начинкатыгар. Отон дьигинэн бэрэски диэн буола даана хадары били иһэ эттээх эристээх буолар бытта ди аһара бар даҕаны луктах буолар эбии. Сөп сөп чиктебит. Аха. Оттон дьэ били саамай маннык блюдо диэн баар да холобура хаҥа дьылларга эбэтэр ханнык эрэ ураты улахан бырааһынньыктарга били хаас буһараллар дьоннор да эбэтэр атын тоҕурлукун балык диэн буһараллар оннук курдук блюдо баар дуо? Ото биһиги дьигинэн аһыыр ас били туох оҕолорбут диэн били наһаа сиримсиннэр оһо. Ол иһин биһи сиир аспытын кинилэр сииллэр. Аны буоллаан били мин бэйэм маннык буолар бэйэм хиэбэт аспын аны туран дьиэбэр ылбаппын. Ол иһин мин хиэбэт аспын оҕолорум эмиэ хиэбэт буолуохтарын сөп. Ол иһин бырааһынньыктарга астыыр аспыт ити эппитим курдук барда түргэн тарҕан буолуохтаах. Салааттарбыт били оту маһа бырахтыбыт. Главное заправката үчүгэй буолуохтаах. Онно оннук астар диибит. Уонна Мин оннукка наһаа үөрэнэн эрэбин диэн Традиционный аспыт диэн балыгы духовка буһаран сиэччик түргэнник элбэх биле арыы ыһыллыбакка хайабакка диэн курдук. Дьэ, оттон Ульяна, бу Баанса мин билэбин доҕорум атаһым дьири иккем бэйэбит проектаахпыт быйыл төрдүс сылын таҕыста дии. Арыыга реалити-шоу биһиэхэ бу Ванс баар буолан олус көмөлөһөн, араас тэрээһиннэрбитин тэҥҥэ ыытыһан, Көхчөххө сөбүй манна диэн эттэххэ элбэҕи ааспыппыт. Күндү көрөөччүлэрбит онтон бу биһиэхэ ыалдьыттарбыт Ульяна уонна Иван Ивановтар эдэр ыаллар олус үчүгэй минньигэс астарын сотору кэминэн биһиги амсайыахпыт. Дьэ ол иннинэ билигин бэрт кылгас тохтобулга баран ылыаҕа. Аха, онон мин Вансы билэбин кини наһаа активнай, ылла, оҥордо, эттэ, олох бартыманын дьаһайан хамаандалаан кэбиһэр. Онтон кини дьиэтигэр хайдаҕый? Ваня эмиэ били туох түргэн эппитин курдук туруган тархан дии, ол иһин олоҕор эмиэ оннукча. Например, ханнык эрэ били улахан боппуруос турдахтарынан кини эппиэтин ааммытынан кэтэһэбит. Кини быһаарыныыны түргэнник ылынар. Ол иһин бу өттүтүгэр миигин билэ хайыыр, эбэн биэрэр курдук. Мин толкуйдуу сырыттахпына кини наһаа түргэн дьону кытта алтыһар эмиэ түргэн баҕайы маннык тыл-тылга киирэн иһэр. Оннук дии Ванс ылла, эттэ, оҥордо гынан кэлэн Оччотугар эһиэхэ бу дьиэҕэ элбэх булаайдыы быһаарыныы араас улахан атыы да буоллун, ылыныы да буолун оччоҕуна Ванс быһаарар. Кини быһаар. Быһаарсабыт гынан барантан аһа. Наар мин кэллэххэ баһаарыам, аһаан эттэххэ баһаарсыахпыт диэн курдук кэтэһэр кэтэспит буолар. Онтон иһин били аһаан инник гынабыт, инник гынабыт, маннык гынабыт, инник гынабыт. Все, инник гынабыт, иннин буолар буллаадьы. Инник гыннахпытына маннык, инник гыннахпытына маннык диэн биир ууран тутан оҥорон бараммыт толкуйдуубут буллаадьы. Биир оттон дьиэ кэргэҥҥэ барытыгар оннук буолуо дии саныыбын. Эппиэтинэс оччобор тэйиэххэ хатарый? Оттон оннук курдук ааха. Биир оттон дьиэ кэргэн аҕа баһылыга буоллахпыт дии. Кэргэним буллаана миэхэ түү олох. Хаама өйөбүлүм, хаама олох тугум, тутаах киһим диэбиттэр дылы. Бүгүн бу холобура асчыттыы астыктарга бу маны ыалдьыттыы кэлэрбитигэр олох эмиэ барыс олох барсыахха биһини киэммитин ыҥыраллар, олох иккиэн дьиэ кэргэн буоламмыт диэмит онно астыахха диэбиттэр олох ылынан үлэтиттэн көҥүллэтэн ылынан кэлэн турар диэбит. Наһаа эппиэтинэстээх үлэҕэ үлэлиир, ол курдук биһиэхэ экономист, бааҥҥа үлэлиир дии Ульяна. Дьэ онтон оҕолор бу дьиэ кэргэн тематын салгыыр буоллахха, оҕолор тыллара-өстөрө ханнык тылынан сылдьалларый? Куоракка бааллар бытта дии манна? Аха, улахан уолбут быйыл бастакы класска барбыта. Кыра уолбут буоллаҕынан Мичил уһуйаан иитиллээччитэ. Дьиэҕэ даҕаны, оскуолаҕа даҕаны улахан уолбут хака кылааһыгар үөрэнэ барбыта. Билигин сахалыы саҥараллар. Сахалыы толкуйдууллар эмиэ сахалыы курдук. Например, били уол улахан уолунан көрөр буоллахпытчы. Билигин уже киэҥ эйгэҕэ барда. Оскуола, эбии дьарыктар да, ол иһин толкуйдуур эмиэ сахалыы курдук. Мин холобура кыра сылдьан нууччалыы да кыайан хаалбат курдук этэ һэ. Наһаа күүстээхтик ирдээн ирдээн улар этим. Дьоло хахалыы хаҥарыктаахтар да хахалыы хаҥарыктаахтар диэммин. Ону кэлин ото хайдах бараннан бардым дии саныыбын эрээри дьиэбитигэр иһин хахалыы кэпсэтэбит. Билигин холобура нууччалыы тыла элбээбит. Оскуолаҕа эмиэ төһө да хахалаан иһин бэйэ кэрдитигэр эмиэ нууччалыы кэпсэтэллэр иһин быһалаах. Нууччалыы тыла элбээбит, онно нууччалыы хаҥарар элбээбит дьиэ иһигэр иһин даҕаны да. Ону мин ити аата туох диэтин эн диэммин холобура хайыыбын. Көннөттөрөн. Эбэтэр тугу эрэ көрдөөтөөнө эн истибэтэҕэ буоллар хахалыы этэрэ эн диир. Оччоно хахалыы этэр онно били биирдэ хайыыр диэбит. Онто хахалыы иитээхтигин оҕолорбут. Ону үгүстэр соһуйааччылар диэбит. Липка диэн холобура хахалыы хаҥаллар. Хайа бу кыраҕа хахалыы хаҥалар эбит. Ата ханта хаҥарынна туох диэн ыйыттахха диибин буллаа дии. Ата хаҥарбаттар ди билиҥҥи оҕолор эн диэччилэр. Оҕолор хаҥараллар диэн. Төһө ирдэбиллээх аҕаҕыный? Көрөбүн эбилээн олох улахан баҕайы билимин поставленный баай куоласкынан командалаан иин кэһэччи же улахан уол истэр аҕай быһалаах. Отон аһаан курдук быһылаах аны хороҕор били эмиэ оттон мера буллаа дии. Билигин оҕолору кытта иитии туга эмиэ олох барытынан уларыйан иһэрди. Оҕолору кытта билин аһаҕастык кэпсэтиэхтээхпит, кини биһиэхэ барытын чиэһинэ кэпсиэхтээх, да тоҕо түгэттээх буоллаҕына. Ол иһин куттаныа суохтаах. Бастакытынан олох били төрөппүтүттэн куттаныа суохтаах. Төрөппүтэ киниэхэ чугас буолуохтаах, туох баарын барытын аһаҕастык кэпсиэхтээх. Били телефоҥҥа олорон хаалбыт буоллахтарынан телефону кытта били олороллор буоллар кэпсэппэттэр. Ол иһин аһаҕастык кэпсэтэр. Онно эмиэ били өйдөөбүтүм. Киһи оҕоҥ кытта тэҥҥэ улаатаҕын буллар. Эмиэ туоххар аһаҕаҕа үөрэнэҕин дии. Ону ол эмиэ кэргэним биирдэ этэр бу. Туох эрэ буолбута холу. Эн паапаҕа кэпсээмэ, паапа миигин кыыһырыа, мөҕүө, эн диир үһү холобура. Ол аата кини миэхэ итэҕэйбэт оҕом да били куттанар. Куттанар аха. Аха, мөҕүөҕэ, туох эрэ диэҕэ диэн ол иһин онтон кэлин эмиэ били бэйэбэр анализ оҥостоммун диэбиккэ дылы. Ыһаарыламмыт. Ыһаарыламмыт хортуускалаах моркуобу кутабыт. Бульоммутугар кутабыт. Бу буһуор дылы. Аха. Кутан кэлиэх. Манта төһө элбэх мин тахсарый? Уута буоллаҕынан где-то полтора литра буолар. Полтора литраҕа бу бульоммутун уурбуппутчу. Уонна алта хортуоска кырбаатыбыт. Уонна икки моркуоп, уонна биир лук. Били мииммит буһан таххыбытын кэнниттэн үөһэ өттүгэр буллаана хайыыбыт. Сухарик таммалатабыт дии миин үрдүгэр. Бэлэм мииҥҥэ да? Бэлэм мииҥҥэ үрдүгэр сухарик таммалатабыт. Ол сухарикпытын бу маҥан нарезной батонунан оҥорон бараммыт духовкаҕа эмиэ хайаан ылабыт. Сухарик оҥорон тахсыана. Буһара түһэн ылабыт. Дьэ, Ванс, онтон эн ити баарыны этэн аһардыбытын курдук үлэ бокуойа суох. Этим онон толоханнык ыллаабаппын, туойбаппын диигин даҕаны Амма иһигэр буоларга баҕас, дьэ, эйигинэ суох концерт буолбат баҕалаах. Оттон тэрээһиннэргэ ыллыы хатыбын аһаа дойдуба. Билим бу оруобуна бас уопускаҕын. Уопуска мастыы күнэ. Эҕэрдэлиибин. Махтал. Эх, онон кэлэн мин бу үөрэ-көтө уопускам наһаа үчүгэйдик хаҕаланна. Астыга турамын батта бүтүн бу дьон бөҕө кэлэн турда. Үчүгэй баатык уопускам хаҕаланна. Дойдубутар былаана биллэн турар араас тэрээһиннэр буолаллар. Онон били культура киһитэ буоларын быһыытынан барытыгар көхтөөхтүк бэйэм кыттаһатым. Ырыа былааны ыллыыбын, ыытар былааны ыытабын. Тэбис тэҥҥэ тэрийсэбин, үөрэбин-көтөбүн ыта барытыгар дьоммун кытта тэҥҥэ сылдьабын. Үлэҕин таптыыгын? Үлэбин сөбүлүүбүн. Үлэбинээр ордук дойдубун таптыыбын. Дойдубун Аммабын наһаа күүскэ таптыыр буоламмын оттон хайда эрэ ханаабар киһи барыта ту дойдутун таптыыр һэ оны киһи барыта манна хааннара буолуо мин миигиннээр ордук таптыыр киһи уох курдук сананабын арай киһи барыта тонно хааннара буолуо онно олох туохпун барытын умнан тураммын таптыыбын наһаа хайда эрэ дойдубун сөбүлүүбүн онно биһиги дойдубут саха сиригэр айыы сирэ диэн ааттыыр хайда эрэ били айыыһыт алҕаабыт кэрэ айылҕалаах кэрэ дьикти айылҕалаах айыы сирэ диэн ааттыыбын ол иһин киһи барытыттан саха дьоно хайын аайы тиийэн сынньанар сөтүөлүүр дии Амма араас отугар умсаахтыыр хайынын атаарар тахан күүс ылынан кэлэр ол иһин бары үчүгэй баатык оннук хас биирдии саха киһитигэр бу Амма сирэ айыы киһи сирэ диэн өйдөбүл киириэн баҕарабын. Ото баар хоротторго, хоротторго уонна били онлайннаан иһэн улаханнык айдаарбат, кырдьыкты бу айыы сиригэр баран иһэр курдук сананыан баҕарабын айдаар Оннук өйдөбүлүн киллэриэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгэй дии. Оттон кырдьык ырыаҕа мээнэҕэ ылламматаҕа дии. Сөтүөлүүргэ, сынньанарга анаммыт сир дии. Анаммыт сир диэн дии. Күүс-уох ылынарга. Ол иһин Оччоҕуна эн бу холобура бу дойдугар үлэлии сылдьан тугар маннык киһи оҥордоҕуна астынар аҕай бытта дии. Оннук Бу ээ мин дойдум хайдарын туһугар кини дьонун-сэргэтин дьоллоору, ыалдьыттарга көрдөрөөрү үлэлии-хамсыы сылдьар курдук санаа кэлэр уолайа Оннук курдук санаа кэлэр аха киһи били туох эрэ карьера дуу, хамнас дуу, эбэтэр там дуоһунас дуу үрдүгэр буолбакка мин наар олох атын сыллаах оруктаах тугул диибин. Ону күллээтэххэ ото киһи хайыыр. Чуолаан олох халааччы буоларын быһыытынан номнуо көрөбүн, билэбин. Эдэр оҕолор институционнар бүтэрэн кэлэллэр дии. Бары үрдүк хамнас көрдүү сатыыллар. Бары туох эрэ үрдүк дуоһунас Тутатына хамнастаах ырыаҕа киирэ сатыыллар. Киирэ сатыыллар, эбэтэр кэлэн баран били туох эрэ кыракый ыараханы көрүстүлэр даҕаны да төннөн бара сатыыллар. Элбэх баҕайы биһиэхэ оннук кэлэн барар холобура. Кэлин наһаа көрдүк. Туох барыта тутатына кэлбэт. Үллээн, хамнаан, көрбөөҕүн көрдөрөн, хамсанан истэххинэ биирдэ кэминэн барыта орун орунугар буолан кэлэн иһэр буоллаа дии. Ол иһин оннук сыһыннаһыахха дии саныыбын. Оттон Ванс күнү быһа үлэтигэр дьаһастартан киэһэҥҥэ ылбытыгар сылдьар буолуохтаах. Анди дьиэтигэр да көстөр аҕыйах буолу. Ол барыта оҕолор буоллун, дьиэ-уот буоллун, үлэ-хамнас барыта эйиэхэ үктэриллэр буолуохтааҕара. То Ваня Аммаҕа үлэлиир буолан инник буолан хаалла. То оҕобут бастакы кылааска баран иһин били сразу Аммаҕа буолбакка Дьокуускай куоракка ыыппыппыт. Буккуллубатын курдук һэ. Иһин буоллаҕынан оҕолорбунаан мин куоракка барбын. Папабыт буоллаҕынан тыал курдук. Тыал кэлэр Тыл курдук түргэн баатык тугара гынан баран эмиэ баран хаалар. Оҕолор уже үөрэммиттэр. То ол туох олох таххыбатах буолбатах холобура мин туох дин иннэ бэйнэ тиэхпин баҕарабын Аммаҕа бу биир сыллааҕыта Аммаҕа үллии таххарбар хаамай өйөбүл буолбут кэргэним этэ буолла. Мин иһин кытта бассабын, мин иһин кытта онно олохтоохтук олоробун, онно давай үллээн боруобалаан көр диэн. Дьокуускай куораттан биһиги холобура онно үлэлии, хамныы, оруобуна декретка барбыт кыра уолбут. Кыра уолбутун э декрекка барыт беременная этибит Кыра уолбутун беременная этибит декрекка бараары сылдьыбыт оруобуна. Э булан хачыды культура колледжыгар үлэ хамнас Культура колледжыгар үлэ хамнас бөҕөтө. Кэргэним буллаан эмиэ үлэ хамнас бөҕөтө. Чэ онно куоракка дьиэ-уот оҥостон барытын онто куорат эдэр ыалын курдук олордохпут чөллүү хамнас. Онно ол түргэн баатык оннук олох Николай Архипович Архипов Амма улууһугар Өр сылларга баһылыктаабыт биһиги ытыктыыр киһибит кини бэйэтэ ол ыҥырыы этэн ыҥырбыттарыгар. Токуйдаан бараммыт өр токуйдаабатахпыт онно таһаамай кэргэним өйөбүл булла дии мин эйигин табассабын диэбит. Уонна онно тахаммыт үс сыл баһа декреккэ олорду онно бу күҥҥэ таһаҕа көһөн киирдэ. Холобура куоракка улахаммыт улаатта диэн оннуттан бэйэтэ үлэтиэр таххар булла диэн. Балтараа сылын били төлөнөр сылын олорбута. Онтон өссө балтараа сылын төлөммөт сылын эмиэ олорбута. Үс сыл баһан маҕа миин кытта олордоҕо дии. Ол иһин мин онно били хаҕалыырбар, хайыырбар на таххан үс сыл диэн ото баһаан булла дии. Таххан онно тэҥҥэ күүс-көмө өйөбүл буолбута. Оҕолорбут детсадка эмиэ Аммаҕа сылдьыбыттара, онно иитиллибиттэрэ диэбит курдуктар. Ол иһин ол кэнниттэн ото бу вынужденно оннук туохха кэллэхпит дии. Билин икки аҥыы арахсан хааллыбыт. Ол эрэн олох дьаһал көрдөрөн иһэ булла халдьыгайтан буолара хайыыра. Оттон үлэм кэл игин диэн курдук доктор бааларын мен этэбин дии. Дойдубун таптыырым тахар диэн курдук доктор улахан ону былаан төттөрү кэлэр былаан ин диэн пока суох. Дьэ бэрт кылгас тохтобул кэнниттэн салгыы астыахпыт. Мииммит буоллаҕына дьэ оргуйан будулуйа турар. Салааппыт этэ бэлэм буолла. Салааппыт этэ бэлэм буолла. Онно бу кыһыл лук диэн болар дии. Кыһыл лугу пока маринадтыыр урутубут. Соевый соус. Тура түһүөхтээх дии. Тура түһүөхтээх. Ас бэлэм болар дуу. Уонна соуспутун дьэ бэлэмниибит. Соуспутун бэлэмниибит. Ульяна фирменный соуһун көрөбүт билигин. Эрэ. Туох нааданы? Любой салатка туох дии заправката үчүгэй буоллаҕынан салат да буллубут диэн буолар дии. Оту маһа бырах даҕаны, үтүөр тугара таммалат даҕаны салат оҥоһуллан таххар. Ол иһин бу соусу буоллаҕынан любой салатка туттуохпун сөп. Оттоох мастаах салатка. Уонна оливковай арыы кутабыт. Бу кунжутнай арыы диэн. Кунжутнай арыы буоллаҕынан били туох амтана биллэр баҕай. Ол иһин буоллаҕына кырата кыра оҕустук. Кыра оҕустук. Кини хайдаар маннык ыһаарыламмыт туу эриэхэ курдук. Туох эрэ эриэхэ курдук амтаннаах дии. Онна бу мантыкпытар буоллаҕынан зерновой хартыыһа. Зерновой хартыыһа били амтан биэрэр ини. Арыы Адары минньигэстээх уонна аһыы курдук. Аһыы курдук, аха. Маннык кутабыт. Она соевый соус эмиэ кыратык. Эппит буоллаҕынан уже били соевыйга маринадтаммыта. Маринадтамнаҕа дии. Кыратык кутабыт. Уонна лимону аҥардар. Аҥарынан? Аҥарынан, аха. Маннык, маннык. Аха. Инник. Онно мантыкпытар буоллаҕынан туохтабыт. Лимон Лимон согун. Лимон таммалатабыт, мында ыган биэрбит. На мантыкпытар бүтэһик туохпут ингредиеммыт мүөт. Мүөт буоллаҕынан эмиэ мүөт уонна хартыыһа буккуспута үчүгэй баайамтан буолан тахсар. Мүөппүт араха амма мүөтэ быһылаах. Ой, бу мүөт ото бу дьиэтиттэн дьэгэппи амма буолуон сөп, то это биһиэхэ аммаҕа эмиэ мүөт пасекалар наһаа бааллар. Онно бу бүтэһиккэ Россияҕа конкурска иһин дьаһадьабы наһаа чөдү миэстэлээн кэллэрди. Амма мүөттэрэ российскай ити туохтар бэйэ оҥорон таһарааччылар иһин күрэхтэригэр Амма мүөтэ, Амма сыыра, бурдугун наһаа үчүгэйдик Амма бурдугун оҥорон атыылыыр буолан эрэллэр, эмиэ үөдүйэн үчүгэй баатык хайаан эрэр. Ол иһин местное производство үчүгэйдик үлэлиир диэн этиэххэ наада биһиэхэ дойдубутугар. Бу салатка буоллаҕынан бу маннык нэлэгэр иһиккэ урааччыбыт биһиги. Бу руккола диэн салааппытын биһи оту-маһы сөбүлүүр ыалбыт. Оҕолорбут буоллаҕынан те листья салата дии. Сөбүлүүллэр. Улахан уолбут олох маннык тута сылдьан иһэр. Оҕурсуу, күөх аһы сөбүлүүллэр. Наһаа үчүгэйдик Бу маннык бу маннык рукколаны уурабыт. Тэниччи оҕус Тэниччи оҕус уурдубут. Онно бу да ыһаарыламмыт туохпутун Сылгыбыт этин. Сылгыбыт этин. Бу маннык киэргэл курдук урааччым хөп. Маннык сааһылаамын уурабын. Тыы, кыдьык баан солуох ресторан курдук аһыыр эбиккин баттакыччы. Да, кыдьыга. Да, наһаа үчүгэй дии. Оны биле күөх остуолу киэргэтэр Киэргэтэр аҕай. Киэргэтэр арыы биле праздничный курдук буолар дии, бырааһынньыктааҕы курдук буолар. Маннык сылгы дин маннык уурабыт. Оны уле бэйэн сөбүлүүгүн быһалаах дии, бу маннык араас. Хаҥа ураты аһа астаан, киэргэтэн уураргын. Аха. Хас бырааһынньыктарга, хаҥа дьылларга инди интернет ситимигэр рецепт бөҕөнү көрөбүт. Оҥорбут буолан оннук тугуй бу хурмалаах салат инниэ курдук. Тугуй ол хурма диэн инниэ Үчү баады оннук ресторан курдук эмиэ сытар буола хурма. Дьэ наһаа үчүгэй буола доруобуйаҕар үчүгэй сиэ индин хиибит кыдьыктаан үчүгэй бай буолар индиэ. Оны таки бир хас бити хаһайка астаабытын астына-астына аһыыр киһилээх буолуохтаах буоллаҕа дии. Дии, оччону киһи көҕүйэн, өссө астыан баҕарар дии. Маннык эппитин урукка. Ону биле хас бырааһынньыктар аайы рецепторбын хайыыбын. Менюбун уларыта сылдьабын. Аха, онтон хасыһарбын, тугу эрэ аһаҥаны астыырбын бэйэм сөбүлүүбүн аҕай. Ону били аймахтарбыт, ыалдьыттар, эҥкиллэхтэринэн наар хайыылар. Та хайҕыллара эмиэ үчүгэй курдук. Аха, бытта. Сөп биһиги салааппытын бу ууле оҥоро турар кэмигэр Мин көрчөх диэн. Аха, чэ. Көрчөхпүтүн ыйыабыт. Ваня туох көрчөх ытыйааһыҥҥа эппиэтинэстээх киһи дьиэ кэргэҥҥэ. Аа, да? Оту көрчөҕүн аһар бэйэм ытыйабын. Кырдьахтан бите хайаабыт буолан. Оннуттан ытыйан бараммыт чөй баатык ытыллан хойдорун саҕана дьэдьэммитин эбэн биэриэхпит. Дьэдьэни бэйэбит хомуйбуппут барыһын аммаҕа. Дьэ ытыйа турар кэмигэр биһи соуспутун кутан кэбиһэбит Аха, бу салааппытыгар бу маннык соуспутун тарҕата кута иһэбит. Онно бу луукпутун Бу эрдэ эрдэ маринуйда соевай соуска маринадтаабыт. Бу кыһыл эрэ буолбакка көннөрөр репчатый лук эмиэ буолуон сөп диэбитин дии маҕан. Буолуон сөп, просто бу кыһыл лук көрүҥэ үчүгэй курдук. Ол иһин. Ножканан баһан Куттум. Кут. Тый, тоҕо үчүгэй. Оны билин кыртык тоҥоро түһүөхпүт дии тини бэлэмнээн баран иһирбит аҕана өрүүн көччөҕө иһир курдук. Дьабаанс мин ыйтан олох наара ыйытыахпын баҕарабын. Мин эйигин ырыаны толорооччу ырыаһыт быһыытынан эрэ билэр буоллахпына, дьон этэр дии, ырыаны бэйэтэ хоруйар диэн. Хоруйан бөҕө буолла дии. Мин холобура бэйэм репертуарбар хоруйбут авторскай ырыаларбын толорбутум. Доҕотторум да бэлэхтээбит ырыаларын толорор этим, бэйэм авторскай ырыаларбын толорор этим. Ити Сэгэриэм диэн ырыалаахпын, Сибэкким диэн ааттаах ырыалаахпын. Эрдэ хорус хоруйбутун. Эрдэ хоруйдаабыт ырыаларым. Уонна билигин даҕаны били архивка ыһытар ырыалар бааллар. Оҥоһуллар тахыктаах ырыалар, билигин чошоллуохтаах гин олар мен билимин тиийбэтинэн диэбит. Маны холодильникка кыратык Карта холодильникка көтүөххэ. Биһиэхэ салааппыт номно бэлэм буолла, күөрчэхпит бэлэм буолла, дьэ уонна Амма отуттан маһаттан хомуллубут битэмииннээх чэйбитин көннөрүөхпүт. Миммитин биһиги курсабытын хостоотубут, хостооммут ити этини дьиритэн уураһатабыт дии бэлэмнээн. Дьэ уонна Ону бу манна плавленый сырбытын кутабыт. Бу просто хайахтаах, уллуохтаах. Бэйэтэ даҕаны ууллан сылдьар дии. 2-3 мүнүүтэ оргута түһэр. Оргута түһэр. Олор бүөр бириэмэтигэр чайдан оҥороххо. Манна Иван Иван чайха эрээри биһиэхэ биһи дойдубутугар эмиэ хомоллубут бу отунан маһынан Иван чайа диэн. Оттон мүөттээн иһиэхпит. Сахар оннугар оттон үксүн билигин кэлин бары мүөт эбэр буоллубут дии. Мүөт эбэр буоллар. Ол эрэн кэлин иһиттэхпинэ мүөтү манна киэххэ наада итиигэ куттахха свойствота сүтэригин диэн истибитим. Хайдах эбитэ буолла? Аха мүөттүүбүт, ол эрэн амтаныгар наһаа үчүгэй буолар дии. Амтаныгар Уонна лимоннаан иһиэхпит. Дьэ уонна Ванса эйиэхэ бу миммит бэлэм буолла. Дьэ мантыппытын билигин барытын блендердебит. Аха. Ныһыйабыт аха, блендерынан чөйбаатык. Ол ньине? Ол ньине бу кыратык 100 миллилитр сливки кутабыт. Бүттэ. Миммит бэлэм буолла. Уонна биһи маны барытын иһиттэргэ кутаммыдьа амсайар кэммит тиийэн кэллэ. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ барыта бэлэм буолла. Ол курдук Ульяна уонна Ванс Ивановтар буһарбыт билигин сырдаах миннэрин, сылгы эттээх салааттарын, итиэннэ Амма дьэдьэннээх күөрчэҕи уонна битэмииннээх чэйи амсайахпыт. Дьэ, кутухха. Кыдьык икки киһи үлэлиэн сөптөөх түгэпти. Уонна үрдүгэр күөх лукпутун эбэн биэрим. Күөх лукпутун киэргэтэн. Киэргэтэн. Киэргэтэн даҕаны уонна өссө эбии амтан биэрэр Амтан биэрэр буоллаачы. Оо, наһаа красивый буолла. Аа, да үчүгэй. Били киһи кыдьык били баарын эппитин курдук кытаанах эттэн игин хынньана таарыйа. Баттани маннык чэпчэки киэһэ киэһэҥҥи аһылыкка наачы буолсу. Дээрэ уонна Ванс оҥорбут чэйин токуттан кэбиһиэххэ. Ону то бу чайга билигин кэлин дьон чэйи бэйэтин бэйэтэ токуйдуур буолла дии. Арааһы бары фрукта игин бары буккуйаллар инньэ гынан ким хайдах сөбүлүүрүнэн туох амтана ордук астынарынан оҥорор буолла. Махтал. Бастаан чай иһэр гына наһаа үчүгэй чай. Туох да оһуойдаах үчүгэй чай буолбут. Онтон үөрэ-көтө бу фартукпутугар маарынныыр эмиэ араҕас өҥнөөх бу туга өҥ биэрбит буолах дии моркова. Моркова. Дьэ боруобалыыбыт. Олох өбүлүүр мииним диэн да. Наача дьолохтоох тоһобутах мин буолду. Наача мин буолду. Бу били ыаллар манна кэллэхтэринэ һэп тобус толору гынан кэһэллэр. Наһаа үчүгэй. Бүгүн эмиэ биһиэхэ Ивановтар наһаа үчүгэй тобус толору остолбутун аһынан толорон кэбистилэр. Онон онтон эһиэхэ түгэнинэн туһанаммын ыҥырыыбытын ылынаҥҥыт бириэмэ булан үлэҕиттэн көҥүллэтэн кэлбиккэр уонна Вансы отпускан хаҕаламмытынан. Махтал. Хайаҕардылаан тураммын, өссө махтанабын. Дьэ уонна биһиги көрөөччүлэрбитигэр бэйэҕит баҕанаҕыт. Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ остуолгут наар маннык аһынан толору буоллун, наар куруутун бэйэ-бэйэҕитин өйдөһүн, уонна барыгытыгар кытаанах доруобуйаны баҕарабыт, бэйэ-бэйэҕитин харыстаан, дьоллоох буолун. Өйдөһүүнү, өйөһүүнү, дьиэ кэргэҥҥин кытта остуолгут мааны астаах буоллун. Дьолу-соргуну. Киһи астына-астына астаатаҕына, аһыыр киһи астына-астына аһаатаҕына, бу буолар дии, саха киһитигэр, саха ыалыгар дьол. Уонна күндү көрөөччүлэрбит өрүү сандалыгыт толору астаах буоллун. Оннук диэн тураммыт Минньигэстик аһаан.